Tamam o. No herê şima o? No herê Mehmedî, Mehmedî Xalo. Mehmedî, herê Mehmedî. Zülfakar de çi? Gündüz yani? Bayla Cimiş, Cimiş la. Ha, Zülfakar Cemîlî vaj. Zülfakar Cemîlî vaj zano, Cimiş, Memiş nêzano. Ey zî va, ey zî golik bî. Neke? Day. Ey rote? Ey çende? Emine bîya 250, day wexto te ma tede nêna, îşte ey xo fina 250 da, milyar 250. Ez ê to yo? Ez ê belek wezê ma. Ama ningê ci qalinî bî, ê şima barîye. To dî bi? Tabî ya. 15 sene ci vêşî ya, ez ewin tahmîn keno. Ne, çifelî we ningê ci qalinî bî. O ez ê golik de ma guardekî ba. Biçim de iydi ba. Rast ba. Ê ma daha belek bi. Ênê hunîn bi rast. Ê şima, ê ma daha sipî û daha sîya bi. Hunî daha sîya bi. Ama ê jî sîmenter cinsî bî, ninga ci qalin bî. Nê, nê, qa maya ci awa. Aysen ha? Tabî ya. Eynî maya ci wina ê ma ra wardek a. E, la ez xo rê kuşet keno. Nê dêzê kamî yê? Dêzê ma yê. Maşallah. Ê ma yê, nê cîranan ê. Dêzê ma yê, ma dewar rê cenê. Da nika da dewar. Ê bon, bon şima rê bizo, bon mi ra. Bizî bê masraf o. Bizo terk mekrê. La qunda dima bîyo rezîl de. La bo şêr qunda, qunda şêr kuçan şêr rezîl bîyayene we dewaran, dewaran. Vallahi. Ma ca çi roşem? Çi çi may weme? Şit qatix ercan o? Hîrê finî mi caya penîr ber, hîrê finî 80 lira, 90 lira ne olacak yani? Vallahi. A 80 lira şöyle hîrê finî to asak. Soğuk şey işte, a 80 lira. Bon, bon, nîno açar tuşko ser. Aşağı tuşko qurbanan. Vallahi. Da tuşkî warî kenî, wa xo rê bir warî kenî. Da ki ma kirotî, xo rê sekenî wa. Ma da qers nêbo. Da mi rê tava lazim nîyo. Nika nêşeno bizêno va, nêşeno. Tabii ki, val zor o. Ez nêşeno şey da, nêşeno şey dewar. Da ê jî vanê ma rê lazim nîyo, nîyo. Îna lazim nîyo, ma rê to lazim nîyo. Ma se. Peki, yani o zaman mêşey benê qiracî? Kam çar? Çararê kam wa. Çend girdey mêşê şima estê? Çend hezarî? Hîrê çar hezarî girde est. Esto neke? Tamam. Peki ungur senî ya sima? Razî? Ungur çinî. Çinî ya? Çira? Awa ke sadece wel gurta. Wel gurta? Tabii, ma darî jê işi boş. Kotî ca? Yani, ya Allah verdi wele gene ama tiya? Eyni Hemzoz. Eyni Hemzoz. Ha. Allah Allah. Ya çira wel bigiro mu? No, emrê Allah yo piyem piyem. Esmer gurta ha. Ma bîm layîqê emin çî. Allah. Ama esmer tenya gurt. Ne hatta ne? Esmer tenya gurt. O to dî wextê seçim de vewr vare ya. He. Belkî ey ra o çax ra. Nem, nem da ci. O çax ra zaten wel gurt. Hîrê çar nî ma darî da ci da nêşin. He. He vallahi demek. Demek yani çi esto têwanê, mêşe eke valgî terk kirê se jû rez maneno. Başka? Başka taş yok. Ne bostan o, ne tava. Bostan bir şey. Bostan çira? Bostan ma çinî. Ê şima çinî mi, ha? Şima van qay Ramzanî girot. Ramzanî erîna, ne ki xo rê finê? Şey. Kamî erîna bi? Xalde min o îdes. He. O îcar kere, winî kere çi. He. Tu îcar bikirê se bostanî estê ya. O sarê bêrê bostanê ma roşê, cayê honik o. Derdê mi ro nisto, nika pîze ki çinê bo se. Ena mi nisto, ana derd mi nisto, nika pîze mi ki mird nêbo se. Te o zaman mangê weyek, bizî to çî karî se mangê, tabi, tabi. Manganê, manganê rindo bigirê, ha, ha. Ha, ma rind jî nêşen wayirê ki Mustafa Mız. Ya bigirê bo mi ra ca, inca bostan îcar kirê, inca bikirê xo rê her ya biyerê bidê ca. Winî ya? Qurbanê Allah. Da ma ê nêda se. Ha vallahi. Allah pîl o ya. Ama ti bo mi ra bizî, bizo heyatê şima bizo rayna o. La çi heyatê ma. Heta nika. Winî ya şima bizana bê dewarî çi jî, Ya ma o qundayê mi şey xo rê ca meng de milyar û 100 milyon bigurte. Mayî te ya bî, mayî te ya bî îdare bîyê, o yik ba îdare. He. O lajek newa mina telefona qisey ke, o cîyar o? O cîyar. He. Cinîka cina o da. A, tamam, tamam. O şima rê o zaman o ezebo şêro bigiro yo biyaro şima rê para. Winî lazim o. Nê, nê, newik zewca. Newik zewca o? He. O zaman parayê şima nêdano. Piro dano cenîye ra. He, o ma ser o. Şima ser o? He. Cenîye ey kamcîn a? A, cenîye ey kê. Diyar o ra. A, keyna biradê mi ra bikî. Keyna biradê to, Allah vardo. Allah razı olsun. O zaman. He. Î, o zaman wa şêro bixebitîyo. Bu dewar biroşî. He, he. Dewar ecele mek. Hêgana muna bêr naşta. Evet. Boy qurbanan de. Ay gece ya. Öyle mi? Qurbanan de biroş, nika ecele mek. Yavaş yavaş da, hatta ocak. Cew, cew, hebî cew bik. Cew ber cew bik ya. Cew ma esto, esto. Tamam. Peki şima cew roşenê cew? Çira? Herê ma esto da, cew herê ma esto. Herî jî biroşime. Cew yapa. Ti zaten bizo roşenê. Ya bizo roşeno, her nika mi rê çar lazim nîye. Motorî dano, sepetlî motorî dano to? Ya sepetlî motor şino ko. Ma her ya degiş kime. Nika cew bol o tayê ro. Na cew esto da ro. Mesela çend yani, tonê beno? Ancak ya bu yani. Tonê. Çulê çend ra o nika? Nêzano, ma nêroto. Bîyo vay ya. Harcan mezin. Wala şima cew birote, mi cew jî girote. Cew çinî, winî çinî yo. Kaşka bibî, ey. He. Na ma verî cew werdê, verî gilgil werdêne. He. Ku hewa nika kes o. Î benê qabuxê hewna xelî gênê, vanê wa sipe bo. Bê, bol bîyê nazikî. O gilgil teze weş, weş bi şarî mende. Gilgil weş bi. Senî bi beyat, heta veradeyî rê bîyê nêşkên bo. Gerek aw bibîya kî neqîyayê. Vatê bişkinê eke alozîyaw se. Ay, yanî hemikîya wê do. Hemîyaw. Alozîyayen o çî ya, to dî têl têl bîya. He, hemîyaw o, hemîyen o. Eyvan alozîyayen îşte. He. Ya hemîyaw. Ha, ama nanê cew weş bi. Nanê cew ne xele başane epê mubarek. Verî tîr çinê bî, verî desta wina kardêne. Ama verî hende xele cew çinê bî, şima şî dewo neke? La, qama heta xanê gewro jî. Şî? Şî se kardê? Se kardê ceyre, on mingî ma, ma kamê de wina bîyê. De bixîyayê. Allah Allah. Şima çend kîlometre şî? 100 kîlometre şî? Hey şî 100 kîlo la xanê gewrano kotî? Nê la? Willa, to xan dîyo nêdîyo? Mi dîyo. Ha. Mi dîyo, dîyo. Ha. Erxanî.